Salam sejahtera dan selamat petang saya ucapkan kepada semua yang bersama-sama dengan saya dalam webinar pada hari ini. Terlebih dahulu, terima kasih saya ucapkan atas kehadiran Anda semua yang sudi meluangkan masa dengan kami dalam webinar ini. Saya Afifah, selaku moderator Anda pada petang ini. Selamat datang ke webinar hari ini yang bertajuk Memperkasa Ketahanan Pekerja, Strategi dan Teknik untuk Bimbingan Kesejahteraan dan Kesehatan Tempat. Mesti para penonton tidak sabar untuk mempelajari dan menambah ilmu untuk memperkasa bukan sahaja pekerja atau rekan sekerja Anda, tapi juga untuk diri sendiri. Tapi sebelum itu, mari saya mulakan dengan memperkenalkan tuan speaker kita pada hari ini, tidak lain dan tidak bukan speaker yang banyak pengalaman dan terkenal, yaitu Dr. Edward Chan. Beliau merupakan terapis seks dan pasangan yang diperakui oleh Lembaga Fellow Persatuan Psikoterapi Malaysia, ahli Lembaga Persatuan Psikoterapi, Counseling, and Psikiatri Antarabangsa, Fellow Majelis Psikoterapi Sedunia, penceramah jemputan LPPKN, Kementerian Wanita dan Perpaduan Sosial, Forum Kesehatan Keluarga, penceramah jemputan untuk Nine World Congress for Psychotherapy, penceramah utama untuk persidangan psikoterapi, counseling, dan psikiatri antarabangsa, penceramah jemputan untuk persidangan psikiatri Eropa ke-37 mengenai skema pasangan, pengarang Love Nina Pinal, pengarang bersama untuk Current Research and Practices on CBT di Asia. Jurnalnya diterbitkan dalam Reattached Therapy and Developmental Diversities. Jurnalnya diterbitkan dalam Journal Cognitive Theory and Research, juga dalam International Journal of Psychiatry. Juri pulih Reattached Putaulia, dan juri pulih Klinik Amin yang Putaulia. Dengan ini, marilah kita mempersilakan panel kita pada hari ini, Tuan Speaker Dr. Edward Chan, untuk membuka tirai membicarakan secara dalamnya tentang tajuk webinar hari ini. Halo dokter, apa kabar? Kabar baik, apa kabar Olia? Kabar baik, dokter. Oke, untuk soalan pertama, untuk memulakan webinar ini adalah, saya ingin mengetahui, dokter, apakah cabaran kesehatan mental yang dialami oleh pekerja di tempat kerja? Oke, cabaran yaitu challenges ya. Untuk pekerja memang ada banyak dalam sekarang ini apa panggil post pandemic COVID kan, ada cabaran kebanyakan pekerja merasa kecemasan balik ke semula ke tempat kerja dari kerja di rumah. Itu ada cabaran yang satu, dan mengalami tekanan terbanyak dan perasaan kecemasan selepas ada banyak perasaan relax kerja di rumah. Sekarang especially mengenai pekerja yang ada personality introvert, ya, semasa kerja dari rumah mereka tidak perlu face to face dengan rakan-rakan tetamu, tapi sekarang kena mengalami office politics, jadi mereka memang ada kebanyakan cabaran. Baik, dokter. Terima kasih atas penjelasannya. Next question, dokter. Pertanyaan soalan selanjutnya, bagaimanakah bimbingan kesehatan mental dapat menyumbang kepada penumpunan daya tahan dalam kalangan pekerja? Questionnya ialah bagaimana penyakit mental. Ya, betul. Penyakit mental boleh menyumbang kepada penumpunan daya tahan dalam kalangan pekerja.
mengapitkan satu golongan pekerja. Betul, Pak. Ya. Well, tekanan ini memang boleh mengapitkan team member, ya, masing-masing dengan akibat yang berlainan, bergantung kepada personality team member ini, individu, ya. Misalnya yang kita tadi bilang, ini ada perasaan anxiety, kecemasan yang team member yang ada personality introvert memang dapat kecemasan yang lebih banyak dan tekanan yang lebih banyak, dan berbanding dengan team member extrovert, kalau mereka berkembalikan tempat kerja, memang tekanan mereka tidak sebanyak berbanding dengan team member yang ada personality introvert itu, ya. Tapi walaupun tekanan mereka tidak sebanyak, tetapi kalau mereka berkembali dengan tim, golongan yang ada team member, ya, individu yang berasa kebanyakan tekanan ini akan spread, ya, berjangkit, ya, macam salah satu COVID-19, ya, dia punya infectiousness, ya, dia kebolehan berjangkit dengan team member yang lain memang dahsyat, ya. Macam Erica sudah dapat dijangkitkan. jadi itu adalah akibat ini memang ialah akibat itu. Jadi kalau walaupun bermulaan team member dia tak ada tekanan ataupun penyakit mental, tetapi kalau individu yang lain dalam golongan dia ada tekanan, memang tekanan ini boleh menyangkit team member yang lain. Macam satu virus COVID-19, dia mudah spread until ke seluruh tim, ke seluruh organisasi pun ada virus ini, virus tekanan, virus mental, kemurungan, semua boleh didapatkan dengan mulanya, dengan mula senangnya, ya. Paham? Oh, paham, Dokter. Paham. Jadi tekanan kerja itu macam virus yang tersebar, spread among di antara pekerja itu. Ya, memang itu. Ya, senang dijangkitkan. Ya. Jadi dengan itu kita fahamkan bagaimana jangkitan kesihatan mental
ataupun penyakit mental senang di spread, dijangkitkan dengan team member kesemua. Kita tahu seharusnya apa yang kita harus buat, yaitu apa? Yaitu apa? Kita punya tanya Erica, Dr. Natalie pun, ya, apa pendapatan kamu? Kita sudah faham bagaimana penyakit mental senang dijangkitkan. Jadi kita seharus buat apa? Apakah pendapatan kamu? Kita kena buat semacam pencegahan, macam itu, Dokter. Ya, pencegahan itu ialah satu. Ini macam COVID kan, COVID-19. Kita mau buat siasatan supaya kita tahu siapa itu patient zero. Kamu faham kah patient zero? Apa artinya? Patient zero, Hah? Tidak tahu. Ya, dalam COVID. sekejap, tidak tahu. Tidak tahu ya. Ya. Sila saya menerangkan, semacam COVID-19, ya, puncanya di Wuhan. Mungkin patient zero ialah patient pertama yang mendapatkan virus ini. Ya, mungkin di satu market di Wuhan, ya. Jadi kita harus identify patient ini, ya, supaya kita boleh buat treatment dengan patient ini. Ya, siapa yang dapatkan penyakit mental ini, yang pertama kita harus identify patient ini, ya, orang kerja ini, dan kasih dia treatment. Ya, cari punca, betul, Dr. Natalie. Jadi kena identify tentang punca yang menyebabkan perkara ini, begitu, Dokter? Exactly. Yeah. Baiklah, Dokter. Terima kasih untuk jawaban yang menarik tadi. Soalan berikutnya tentang bagaimanakah organisasi boleh mewujudkan persekitaran yang mendorong pekerja untuk mendapatkan sokongan kesehatan mental. Oke. Sebelum ini kita masih boleh teruskan dengan patient punca ini, patient zero. Selepas kita identify, ya, patient zero ini, apakah yang harus kita buat dengan dia? Merancang perawatan untuk Jadi Dr. Natalie. Ada jawaban dari Dr. Natalie. Ya, dari itu. orang yang berupaya boleh menolong. Ya, itu memang kita harus tahu bagaimana buat referral. Kita boleh dalam satu organisasi boleh apa ini leverage, right? Boleh adakan servis macam
wellness coaching, ya, mental health wellness coaching, ataupun counselor, psikologi, kita boleh membeli servis ini, ya. Adapun kalau tak ada, boleh buat referral kepada pakar psikologi, ya. Tapi kalau satu organisasi dia boleh bayar yuran, ini macam satu kos penyakit, ya. Sama dengan kos sakit COVID, ini dia sama rata dengan penyakit fisikal yang lain, walaupun dia penyakit mental, ya. Jadi satu organisasi boleh membuat sokongan untuk bekerja mendapati treatment, ya, yang terbagus. Oke. Dan semasa buat treatment ini, itu HR organisasi boleh memberi MC, ya, untuk medical leave, ya, untuk penyakit ini, pekerja ini, pesakit ini, supaya penyakit ini tidak boleh menyakitkan pekerja yang lain. Jadi ini dua perkara organisasi boleh buat. Baik, Dokter. Jadi syarikat atau organisasi juga memainkan peranan dalam membantu pekerja mendapatkan perawatan kesehatan mental. Bukan begitu, Dokter? Soalannya ialah organisasi boleh memberi peranan yang penting. Jadi soalan itu ialah apa? Saya membuat kesimpulan dari jawaban dokter tadi. Jadi organisasi memiliki peranan dalam membantu pekerja untuk mendapatkan perawatan kesehatan mental. Seperti itu, Dokter. Betul, Dokter. Saya kurang dengar. Boleh repeat? Jadi saya membuat dari jawaban dokter tadi. Jadi perawatan betul seperti itu, Dokter. Oke, saya kurang paham. Erica, kamu boleh mengulangkan apa pertanyaan Olia? Saya kurang dengar. She asked how you treat the company, treat the employee from the company. How to treat the employee from the company? Semacam ini, Dokter. Tadi dokter cakapkan kalau organisasi boleh memberikan sokongan untuk para pekerja dalam kesehatan mental mereka. Saya hanya ingin make sure kalau seperti itu berarti organisasi memiliki peranan penting dalam membantu pekerja untuk mendapatkan perawatan kesehatan mental mereka. Apakah seperti itu, Dokter? Yang dokter maksud dari jawaban dokter sebelumnya tadi.
Ya, organisasi memang ada peranan yang penting untuk pekerja mendapatkan treatment penyakit mental. Dan bukan saja semasa sudah dapat penyakit mental macam kemurungan atau merasa kecemasan, tapi juga sebelum pekerja mendapatkan penyakit ini. Jadi organisasi peranan mereka juga ialah macam memberikan sokongan untuk mencegahkan penyakit ini, prevention, sebelum mereka dapatkan penyakit ini. Jadi jadi ini support system untuk mencegahkan penyakit mental ada merupakan dalam cara formal ataupun informal. Okay. Formal ialah seperti yang kita tadi cakap dalam satu program. Dalam English kita panggil Employee Assistance Program, EAP. Dan International Psychology Center memang satu syarikat yang memberi servis ini, EAP, dalam Malaysia. Dia satu pioneer untuk memberikan EAP servis ini, dan ada kebanyakan company, organisasi, walaupun organisasi pekerjaan macam Bank Negara Malaysia, adapun multinational company dalam private sector adalah mengambil servis EAP ini dari International Psychology Center. Jadi Employee Assistance Program EAP ini juga bukan saja ada servis untuk memberi counseling, tetapi juga ada macam Dr. Natalie cakap, macam salah satu pelatihan. Jadi pakar psikologi kita juga membuat mengambil peranan seperti satu jurulatih. Jurulatih dan Minda, wellness, mental health wellness coach. Jadi ini ada kebanyakan servis dalam EAP ini. Organisasi boleh cari, boleh beli untuk pekerja mereka dalam cara formal untuk menyokong pekerja mereka supaya mereka dapat mencegahkan penyakit mental. Dalam segi informal, organisasi boleh memberikan servis atau facility macam company day, right? Team building, latihan, adapun dinner, makanan, macam bowling session, ada banyak aktiviti boleh organisasi buat supaya pekerja boleh berasa relax, boleh ada peluang untuk mengurangkan tekanan mereka. Jadi ini cara informal dan formal.
Baik, dokter. Ya, Oke, Dr. Natalie ada beberapa soalan juga, ada komen. Ya, Dokter Natalie bagikan komen. Sebagai seorang pesakit harus selalu berlatih dengan pikiran yang menuju ke arah pemikiran positif. Dan organisasi sangat penting dengan masa semasa apabila saja pekerja meminta pertolongan. Dan dalam masyarakat sekarang tidak ramai orang tahu ada organisasi ini. Oke, mungkin kita boleh ini ada 3 komen kan? 3 komen. Ya, jadi kita boleh one by one address komen ini. Komen pertama ialah apa? Oke. Sebagai seorang pesakit harus selalu berlatih dengan pemikiran yang menuju ke arah pemikiran positif. Itu komen pertama, dokter. Ya, ini memang bekerja seharus, tapi ini dapat perkara bukan senang untuk buat. Jadi ini bergantung kepada banyak faktor dalam pendapatan kamu. Kenapa ini merupakan satu cabaran untuk bekerja buat fikiran positif? Itu ialah satu soalan. Yang memerlukan jawapan. Jadi jawapan ya. Jadi jawapannya lah apa? Tentang cabaran kan? Cabaran mengenai mendapatkan menuju pikiran positif. Ya. Mungkin cabarannya adalah pekerja sulit untuk memiliki pemikiran positif karena mungkin adanya tekanan dalam pekerjaan. Menurut saya seperti itu, dokter. Tapi tekanan adapun isu semua ini ialah merupakan tidak semestinya tekanan. Memang kita ada banyak cabaran di tempat kerja, tapi cabaran ini bermula-mula ialah merupai cabaran yang neutral, macam pressure saja. Jadi di dalam bahasa Inggeris kita ada pressure dan stress. Dalam bahasa Melayu saya tidak tahu semua pun tekanan. Tapi dalam English ada pressure-nya ialah neutral. Belum menjadi stress. Dalam bahasa Melayu adakah distinction ini? Pressure dan stress. Apa kita panggil? Semua pun tekanan. Sama, tekanan. Ya, so tekanan sudah menjadi stress. Tapi sebelum stress ialah pressure. Pressure ialah neutral. Oke. Ya. Jadi soalan ini ialah jawaban kamu ialah kerana bekerja ada banyak tekanan. Erti kamu ialah pressure atau stress? Pressure, dokter. Pressure. Ya, pressure okay. Pressure tidak semesti menjadi stress. Okay. Kita pun selalu ada banyak
pressure, dalam hidupan. Kalau kita hidup memang ada pressure. Ini biasanya tidak semesti menjadi tekanan. Jadi ini jawapan tidak boleh kita terima, Aulia. Oke. Pressure tidak semesti menjadi stres. Jadi soalannya ialah kenapa pekerja ada cabaran untuk memikirkan pikiran positif. Ataupun Aulia atau Dr. Natalie boleh memberi jawapan supaya Aulia tidak dapatkan tekanan yang dahsyat. Oke. Jadi tidak ada jawapan. Oke. Saya boleh memberi jawapan. Boleh, Dokter. Silakan. Oke. Jadi soalan ini ialah kenapa setengah orang pressure senang menjadi stres dan setengah orang lain tidak semudah pressure menjadi stres. Right? Ini ialah soalan yang kita tahu mau tahu jawapannya. Ini memang bergantung dengan bagaimana mereka pengalaman mereka semasa kecil, right? Bagaimana mereka mengalami cabaran semasa kecil, right? Sama ada mereka dapat sokongan dari ibu bapa ataupun tak dapat, dan mereka mendapati kebanyakan apa kita panggil di English burden, ya? Burden apa panggil burden ini? Burden, itu beban, Dokter. Beban, ya. Jadi ini berkandung dengan faktor ini. Ya. Kalau mereka tidak dapat sokongan dari ibu bapa, memang mungkin cabaran ini menjadi beban. Sudah mencari beban, mereka akan mengeluarkan ataupun menjadikan salah satu bahagian mereka menjadikan sudah di frozen, sudah dibekukan dalam masa itu. Mungkin mereka 4 tahun kena bully, kena pukul dengan orang lain, dan ibu bapa beritahu mereka ini kamu punya kamu pun punya ada problem, ini kamu pun punya fault. Jadi mereka tidak dapat sokongan ibu bapa, dan walaupun mereka memberitahu ibu bapa memarahkan mereka. Jadi bahagian ini dia berasa mereka tidak boleh mengeluarkan perasaan mereka, karena ini memang tidak berguna, karena mereka kalau mereka mengeluarkan perasaan, mereka akan mendapatkan kena marah dari ibu bapa. Jadi ini adalah satu beban yang semasa bekerja ini sudah menjadi satu orang dewasa, mereka pun
mempunyai bahagian ini. Macam satu lagi orang dalam kesedaran mereka. Jadi orang ini ya yang sudah ada beban ini, mereka memang senang mengalami satu pressure menjadikan stres. Okay. Jadi ini ialah satu sebab berbanding dengan pekerja yang lain, mereka dapat sokongan dari ibu bapa, jadi mereka tidak ada bahagian ini yang tidak dapatkan sokongan, Jadi yang English kita panggil emotional deprivation, ya. Jadi dia tidak dapat sokongan emosi dan pekerja lain dapat ini. Jadi dengan mengalami ini tidak sama, dan karena itu pekerja yang tidak dapat sokongan ini ada satu bahagian dengan mereka yang senang mendapatkan stres. Jadi itu sebabnya. Oke, baik dokter. Dokter, kita ada satu soalan dari Dokter Natali. Sebelum ini tadi kita ada tiga soalan, kan? Tiga komen, tiga komen. Jadi kita sudah address komen pertama. Komen kedua ialah apa? Oke. Komen kedua, organisasi sangat penting dengan semasa apabila saja pekerja meminta pertolongan. Ya, peranan organisasi ialah sangat penting untuk memberi sokongan pekerja. Apabila pekerja meminta pertolongan. Ya, oke. Semasa bekerja meminta pertolongan, oke, organisasi boleh memilih memberi pertolongan atau tidak. Oke. Jadi pilihan ini ada dua bahagian saja. Memberi atau tidak. Kalau tidak memberi, pekerja akan mengalami organisasi ini tidak menyokong. Oke. Jadi ada dua pengalaman saja untuk pekerja mengalami peranan organisasi, sama ada organisasi menyokong atau tidak menyokong. Oke, kalau mengalami pekerja yang organisasi tidak menyokong, memang moral mereka akan jatuh. Dan kalau moral satu pekerja jatuh, ini akan menyakitkan pekerja lain punya moral, dan dengan senang dan cepat moral keseluruhan organisasi pun jatuh. Jadi ini adalah akibat yang organisasi tidak memberi sokongan ataupun semasa pekerja meminta sokongan. Ya, ini jawaban oke ke untuk komen yang kedua? Untuk komen kedua. Ya. Baik dokter. Jadi komen yang ketiga. Komen ketiga, dalam masyarakat sekarang tidak ramai orang tahu ada organisasi ini. Dalam masyarakat tidak ada orang tahu apa?
dalam masyarakat sekarang tidak ramai orang tahu ada organisasi ini. Ada organisasi, saya kurang paham. Organisasi ini. Mungkin Dr. Natali boleh Mungkin komen ini ialah dalam masyarakat tidak ada kebanyakan orang tahu perkhidmatan macam EAP ini, Employee Assistance Program yang organisasi boleh membeli untuk menyokong pekerja. Betul atau tidak, kita tanya Dr. Natali. Dr. Natali. Ini ialah komen yang Dr. Natali mau buat atau tidak. Kita boleh tanya Dr. Natali. Betul atau tidak? Dr. Natali, mungkin boleh clarify tentang komen yang ketiga. Okey, maksud saya ialah sebab dalam masyarakat sekarang ramai pekerja menghadapi tekanan, cabaran semua ni. So mereka tak tahu ada organisasi dalam masyarakat ini. So tak ada orang boleh yang memanggil mereka pergi cari organisasi macam ini. So saya nak tanya, kalau tak ramai orang tahu, so macam mana organisasi ini boleh menolong lapisan pekerja ini? Faham tak? Okey. Oleh kakak kamu boleh clarify? Boleh dokter. Komen yang ketiga ini masih terkait dengan komen yang kedua tadi. Jadi bagaimana ramai organisasi yang belum mengetahui tentang pertolongan kepada pekerjanya. Lalu bagaimana organisasi dapat memberikan bantuan kepada pekerja yang minta pertolongan? Okey. Jadi kita di International Psychology Center ada perkhidmatan Employee Assistance Program ini. Okey, kalau satu organisasi macam Bank Negara Malaysia ataupun Accenture, kebanyakan organisasi membeli perkhidmatan ini, sudah membeli perkhidmatan ini, kita International Psychology Center akan memberikan orientation yang percuma. Ya, orientation ini ialah merupai satu sesi untuk menerangkan perkhidmatan ini untuk keseluruhan pekerja-pekerja di organisasi, bagaimana mereka boleh reach out, boleh ada satu 24/7 telefon number, ataupun email, ada WhatsApp, mereka boleh menghubungkan counselor atau wellness coach yang kita memberikan organisasi itu. Ya, itu ialah cara bagaimana pekerja ramai boleh tahu kalau organisasi sudah memberikan perkhidmatan ini, EAP. Dan kenapa organisasi ini ialah satu faedah yang penting untuk organisasi. Bagaimana organisasi dapatkan return of investment, untuk membelikan perkhidmatan ini. Jadi ini bagaimana kamu punya pendapatan? Bagaimana? Ya. Kurang paham mengenai yang dokter cakap mengenai return of investment.
Oh, return of investment ialah bagaimana organisasi boleh dapatkan return, dapatkan balik dia punya wang yang sudah mereka invest dalam perkhidmatan EAP ini. itu ialah soalan return of investment. Doktor yang cakap ini adalah maksud doktor sudah let's say sudah buat program, so bagi free program semua, then the next step then will be masuk ramai klien, then baru you dapat bagi apa itu lumayan punya pembayaran. Masuk doktor macam ni. Ada tak? Ya, bagaimana organisasi boleh dapatkan ataupun jimatkan wang mereka supaya wang yang mereka dapatkan akan melebihan wang yang mereka guna untuk membeli perkhidmatan EAP ini. Ya, itu maksud saya. Kalau doktor boleh, mungkin buat satu program yang macam dalam hotel sangat besar punya, then ramai orang boleh guna fasiliti yang bagi punya. So that means you keluar wang yang digunakan itu, tapi boleh dapat selepas perkhidmatan akan balik dari untuk how to say will be itu semua klien will be come back. I mean. Well, kalau organisasi ada program ini, Employee Assistance Program, okay, dan untuk semua pekerja, ada dua cara bagaimana organisasi boleh mendapatkan wang yang berlebihan balik. Satu ialah pekerja akan menggunakan kurang MC medical certificate kerana mereka tekanan, stres boleh diturunkan. Sebelum stres menjadi kemurungan penyakit mental, supaya mereka ada banyak MC dan maybe you can mute Dr. Natalie, I think. Oh, sorry. Okay. Jadi sebelum tekanan pressure ini menjadi penyakit mental, jadi supaya pekerja tidak boleh kerja, ada banyak MC, ini akan dikurangkan. Okay, ini salah satu cara bagaimana organisasi boleh dapatkan wang balik. Kedua ialah juga dengan kurangkan turnover, kurangkan pekerja resign, dan mau organisasi perlu spend wang untuk mencarikan rekrut pekerja yang baru, dan pekerja yang baru mau memberikan latihan juga. Jadi kos memang ada banyak, kos yang organisasi boleh menyimak kalau ada program ini. Ini ialah cara-cara bagaimana organisasi boleh
dapatkan balik return of investment. Ini memang ada banyak research, ya, ada banyak research paper sudah dikeluarkan. Return of investment memang ada banyak. Kalau organisasi beli program minda mental health program, jadi ini memang kebanyakan organisasi di Barat, Amerika, Europe, memang ini ada banyak organisasi membeli program ini. Tapi dalam Malaysia kita masih ada banyak organisasi belum tahu ataupun tapi kerana oleh COVID-19 pandemik ini, sudah kita ada kebanyakan organisasi atau ada kepentingan untuk mengelakkan ataupun tahu bagaimana penyakit mental akan mengakibatkan performance kebanyakan pekerja dan juga profit untuk organisasi. Itu ialah satu faedah COVID-19. Oke, baik dokter. Dokter, sebab sekarang sudah hampir pukul 4, kita kena menamatkan webinar pada hari ini. Oke, terima kasih banyak atas jawaban dan penjelasan yang menakjubkan, Dr. Ato Chan. Dan terima kasih juga kepada penonton yang telah hadir. Sekian saja perbincangan kita pada hari ini. Saya Afifah sebagai moderator mengucapkan terima kasih dan jumpa lagi. Sama-sama. Kalau sesiapa ada soalan-soalan yang lain, kamu boleh reach out kepada International Psychology Center. Mungkin oleh kamu boleh share dalam chat box telefon number, email, website, Facebook, LinkedIn, International Psychology Center supaya semua boleh reach out. International Psychology Center ada juga satu website dalam bahasa Melayu yang ke semua boleh reach out. Dan International Psychology Center juga ada kebanyakan kursus, ya, macam Dr. Natalie ada register dalam kursus kita mengenai Gestalt therapy, kebanyakan penyakit minda pun punya terapi, ya, supaya lebih orang boleh menolong pekerja-pekerja dan publik yang untuk mencegahkan penyakit mental ataupun menerima penolongan untuk treat penyakit mental. Ini memang salah satu facility yang kita mau orang ramai tahu supaya Malaysia boleh merupakan satu negara yang develop dari developing country menjadi developed country, sebab kita ada banyak support sokongan untuk penyakit mental. Okay. Terima kasih banyak. Have a nice day. Terima kasih dokter. See you next week. Terima kasih. Thank you. Terima kasih Bye. Dr. Natalie. Bye bye semua. Thank you, Dr. Edward. Thank you. Thank Bye. you.